Tye-ni, nino angwen dwe me abic mwaka 2018, kimako lutino ma gikwo i teng gudi ma leb munu lwongogi ni Street Kids me makogi me dwokogi cen i kabedo ma megi. Pol kare pat Street Kids, Street Kids pat ki agogo? Pat ki agogo. Of course. Street Kids ma gibedo i Kampala wan weng wangeyo ni gia ki i Karamoja. Ma pi mwaki dong madwong ma ministries mapat pat yelle ni kitim ngo? Kicok lutino man kidwokgi i Karamoja pien lutino pe giromo kwo i street pi mwaka cok adi. I yo nge mwaka adi moni what kind of citizens are we bringing ka dong lutino eni kwo i teng gudi. Meno aye obedo lok pa chairperson me kids children's forum i parliament Bernard Atiku ni kidwok lutino man o pien ka pe kidwokogi ba i yo nge mwaka apar nongo kit citizens ango ma watye kedgi anywali Uganda ango ma nongo watye kedgi i Uganda eni. Gin marac ma angeyo aye ni lutino ma gidongo i teng gudi pi gikwano, lutino ma gidongo i teng gudi gidongo ma nongo gitye ka legone alega. Ceng jwi apenyo dano kany, awacci lakodi jo moni ma gikwo mere gikwo ki lega-ni, how, how, how can they sustain it? Itye latin me mwaka adek, itye ka lego dong ka Lubanga omiyi kwo ni ibed mwaka pyerabic i wi lobo eni, pe ikwano, pe ingeyo gin mo keken, pe ingeyo tic mo keken, in ibikwo ki ning? Then your survival cannot be sustained. Lacen lacen en jo ni ene gilokke gibedo lukwo. Lacen lacen en jo ni ene gilokke gibedo aranyi. Because me acel they were not prepared for the source of livelihood ni kwogi ma atir atir pe kiyubo. Me aryo gungiyo ki lega, hard work, ni an aciti wek anong kita wan wabedo kany opuk odiko con walimo can me bino ni wek abed alok wek anong cene. Megi pe, megi bedo ni ah kecwala kong, kecwala kong, dano olo kwedi. An awinyo bene dong tye business ba, awinyo lutino me nenogi i street me Kampala ma nongo gitye i lega lega nongo boss tye pat, boss tye okwija ma tingogi terogi i street waco in icileg i street kakany in ileg kakany giketo wa lutinogi matino ka in ibolo cumuni ni mo i cing latin matidi eni ineno mego mo butut ki twon ngwec man bino to kimayo cumuni eno ki cing latin bedo wa egoni lutic ma megi ma megi ma kireke gua ki ka i district kumene gidok ka ma gibedo iye i slum nongo boss tye penyogi icoko adi itin. Eni ki bot aromo ye ni romo bedo calo tic pien odiko gitye i street Otyeno gipe i street. Ka ma bene gibuto iye pe gibuto ni gibuto papat. Weng gibuto kakare acel i Kisenyi. Ma bene ka ineno mot ka ma gibuto iye ni giculo cilin, giculo cene per night for them to sleep. Dong icako penye ni ka kitye ka waco ni kimito makogi, kibino kimako ki i street pingo kun kingeyo ka ma gitye ka bedo iye? Why don't the security guys, KCCA, Law Enforcement Agency, ocit okabing ka ma gibedo iye ni ka kimakogi ni kwik ki kunu Kiketgi i bac nyo kiketgi i mutoka. No, these are simple things. If it is a clean up exercise, kitim gin ma tye. Pien pe kiromo cokogi ki i street eno ka butogi kitenge. No, kiwek, no. Emma, ineno we, eni kibino mere kinyuto i wang dano ni we are trying to do operation, kimako acel, aryo, adek, angwen moni, ci no, In bene pe iromo, ento ka kicito kiguro jo-ni weng ka ma gitye iye. You should start from the root, kwany the root cause ci dong. Ci dong ityeko peko do. Ka okwanyo ka butogi ka ma gibuto iye, ka ma ginino iye, won ot enoni is also tolerating it because at the end of the day chain ne tye madit. Ngat ma miyo ot enoni is an accomplish. Ngat mukelogi ma nyuto ni ngat a miyo ot ngeyo ngat okelo jo-ni enoni. Aya jo-ni eno bene gingeyo. So why are we dealing with the, with the, the symptoms of the disease me makogi ki street kun wangeyo ka ma lwite tye iye?